Маьждиге компьютер оттае молла кхайкаралаш латт, цхьацца маьждигашка тхона йисте латт. Из молла кхайкар лоархӀаш дий? Аха, азан деш, азан, оттае программа? Программа латт, компьютер латт, тӀаккха цун тӀехьа ала дезий? Ахьмад, хьаял хьада, цу чу латт. Цхьа баьхкар, из цӀера тетрадь дий, общий, хьажал. Вот из хьаял ший полностью папка. Вот е вопрос, укхунах фу оал: الأذان بواسطة آلة التسجيل, аьнна, иштта вопрос, маӀруф долаш тахан латташ вопрос да фикъхӀагахь. Из моллагӀа тасджил алат, компьютер яле, кхы аппарат дий, цу аппарата гӀолла через него ламаза кхайкар. Цун запись дӀа а енна, цо из повторять ду. Цкъа дӀа а ваха запись яьй цхьанне, потом ший хьа а оттаяьй аз расписание, ший по расписанию цо дӀа хьа телефонаш латташ бола звонок санна ший ламаза дӀакхайк из. Вот ер хаттар хьачу а денна, Ӏаламнаха дӀаденнад ер хаттар. Ер хаттар шиъ-кхоъ исламский университеташ, вот къарараш царга дӀа а денна, вот цар яь итогашта юкъера итог я ер. Ер болх баьр, цу моттиге ер хӀама даьр. ТӀаккха акхар йоах: бусалба дино массадола фикъхӀ жайнашкахь ламаза кхайкаш волаш вола саг вий, цунгахь хила езаш условеш белгалъяьй. Уж малагӀаш я? Уж условеш я: эггара хьалха из маӀа саг хила веза, сакхетарг волаш. Бер хила йиш я, но сакхетарг хила веза. Виха хила йиш яц, эгӀаваь хила йиш яц, чоп енчарех хила йиш йолаш вац. Бусалба хила веза из. И из ламаз дӀадеча хана нигат де деза цо, и дешаш хила деза цун ший белгалдаьха. ТӀаккха хьа алат тасджил саг мича ва? Цо нигат мишта ду? Цо дешаш повторять мара кхедац. Цу условешта юкъера цхьа услови яц цунгахь. Цудухьа йоах акхар: وقد جرت العادة أخيرا في بعض البلاد الإسلامية على إذاعة الأذان في المذياع بواسطة أسطوانة أو شريط التسجيل. Тахан дукха бусалба мехкашка даьржад, йоах, тахан вайцига даьржад уж. Цхьа кассета Ӏотилле, или запись дӀаоттае, цхьа аппарат дӀаоттае, компьютера программа дӀаоттае, цу тайпара ламаза кхайкийташ, цу азан дешаш повторять ду цар. ТӀаккха масъалату тавхьид, массадолаш дола азан цхьа мо мах хургдолаш, массадолаш дола азан цхьа время хургдолаш, цхьатарра компьютера чу хьалотталургйолаш, цхьа низам хургдолаш яхаш дола вопрос оттаде, иштта из моттиг я из. Цунгахь йоах акхар: وفيها من المحاذير, цунгахь дукха зене хӀамаш доахк. Бусалба дино ма де яха хӀамаш доахк. Хьалхардар: الحرمان من الأجر والثواب. Ламаза кхайкаре маьлах нах юхабоах цо. Раз. ХӀана? Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, йоах, ламаза кхайкадеча моттигашка: المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة. Кхоана боагӀача къематдийнахьа эггара лакхагӀа къамарг еш муаззинаш хургба, наха юкъе белгалах хургба уж. Имам Муслима хьадис да из, Дала царна бенна маьл цо уж хилара. Ламаза кхайкаре маьл, хьалхара мухӀаре дӀаоттаре маьл, наха ховре, кхаж тасача мара хьа ца кхаьчаш, кхажагӀа оттаргбар уж цу моттигашка дӀа, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьан метте а 12 шера ламаза кхайкаш, пхе ламаза кхайкаш маьждиг лорадеш сага, цу маьждиг лорадеш сага, Ӏумар ибн Ӏабдуллахь бин Ӏумара цӀерагӀа хьадоагӀаш дола хьадис да из. Ибн Маджахьо, Даракъутни, Хьакимо дийца, Бухаре шартӀага иснад долаш. Цо йоах: وجبت له الجنة. Дала ялсмале хаьдда дӀатӀавижай цунна, лакха вола Дала, цо хӀара дӀакхайкача ламазах дий, 60 дика язду цунна, хӀара къаматах 30 дика яздергда цунна, аьнна, цу тайпара хьадис. Цу маьлах дӀавоаккх цо эггара хьалха. ШоллагӀа, дукха а кхы а моттигаш Ӏоювц укхо со хоттаденна йолаш. Цудухьа шки йоах укхо: ولهذا فقد صدرت فتاوى وقرارات من الهيئات والمجمعات الإسلامية. Масса йолча моттигашка, цхьа мехка доацаш, масса йолча метте. Бусалба наьха университеташ а, муфтияташ а, къадияташ а, цар вӀашагӀкхийтта йолча бусалба дина хаттар тохкаш йола моттигаш а, цу собранеш цар йоах: تتضمن عدم الأخذ بذلك, цу тайпара ламаза кхайкадеш бола болх хьаэца йиш яц вай. ЦаӀ. وأنه لا يكفي في الأذان المشروع للصلوات المفروضة أن يؤذن من الشريط المسجل عليه الأذان. Цу тайпара Ӏа ламаза дӀакхайкача, ламазах кхайкарг вац хьо. Цу ламазах кхайкарг лоархӀаш дац. Ер ламаза кхайкар лархӀа, цудухьа ламаза кхайкар ца хинначул тӀехьагӀа, из хьона кассет хьахоза хай, цунна отвечать деш вац хьона, аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ламаза кхайкаш хьахозаш, цо оалаш дар алалаш. Из йиставаьча цунна салот ла, цунна дуӀа делаш яхаш дола хьукам дий, цунна касаться деш дац. Хьайна кассет хьахозарий, Ӏа беш бола болх соца а баь, цунна отвечать деш вац хьо. ТӀаккха цхьаболчар ламаза кхайкабе ладувгӀа оал, кассет хьа ма хезинге. Кхайкац из ламаза. Цхьан хана ламаза кхайка волча сага голос из повторять деш. Цу хана из ламаза кхайкаш воаллача хана жоп дала дезаш дар цунна, тахан жоп дала дезаш дац. Цудухьа из ламаза кхайкача хана цунна жоп дала дезаш дац. Из кхайкача да, цу чу цхьаькха саг дӀакхайка веза обязательно. Обязательно яхаш парз дац, ну, хьо ламаза кхайка валле, ламаза кхайка валле. Ше из дӀаэтта саг кхайкача хана цунна азана мара жоп дала деза цхьа. ДӀаэтта цхьа кхалсаг кхайкаш латт хай, цунна азана жоп дала дезаш вац. Ца кхетарг хинна доацаш да бер кхайка хай, жоп дала дезаш вац. Кераста саг кхайка хай, жоп дала дезаш вац. Веха саг кхайка хай, жоп дала дезаш вац. ХӀана? Ца кхетарг хинна долаш да маӀа бер, вот из дар вай бусалба долаш ламаза кхайкаш дала дезаш дар. Нигат даь ше ламаза кхайка дӀаэтта. Вот цу тайпара. Ламаз карах хилар обязательно деза яц, цунгахьа разногласие, суннат хилара барт тайначул тӀехьагӀа. Вот иштта из моттиг я, цудухьа цунах ламаза кхайкар лоархӀаш дац. Из харцахьа юкъе даьккха хӀамашта юкъера хӀама да. ШоллагӀа, ламаза кхайкаш вола саг, дий хьона, ший ха ма хиллингехь ламаза кхайкар яхаш да моттиг хьаяьккхе, из дӀаоттае, потом ламаза кхайкаш моттиг оттаю. Из ламаза кхайкаш дӀа мел ховш вола саго цунна дала дезаш дола жопах нах юхабоах Ӏа. Массайтта маьлах саг юхавоах Ӏа. Хьо ламаза чу кхайкача мара дӀа а хезац хьа из. Вот иштта уж моттигаш чисто ламаза ха хиннай яхаш бола звонок мо хӀама мара яц хьа из тӀаккха. Харцахьа да, бокъо яц. Из хӀама наха дӀадаккха а деза. Ше ламаза кхайкаш вола саг наха дӀаотта а веза цу муш метте. Цхьаболчар оаха иштта цига саг латтаргвоацаш маслахьата дӀахайта аьле оттадаьд, потом цо дӀакхайкад хьо цу чу, йоах цар. Ну, иштта дале, е хӀамах нах юхабоах цар. Хьо ламаза дӀакхайкаш, дӀахозаргда мел волаш вола саг. Ламаза кхайка мотташ юха тараддуд деш латташ вола, цунна хьалуш бола маьлах воаккх цо из. Иштта из моттиг я-кх харцахьа Ӏамал я. Бусалба наьха, Ӏаламнаха поддержать даь Ӏамал, тӀехьара Ӏамал яц. ТӀаккха фу хул цох, из ламаза кхайкар лоархӀаш дац. Иштта ламаза кхайкар нийса дац. Иштта кхайкаш хьахезаш цунна жоп юхадала дезаш вац хьо, цунна тӀехьа дуӀа де дезаш вац хьо. Иштта кхайкаве аьнна, Ӏе ца Ӏеш, дӀаэтта саг ламаза дӀакхайка везаш хьо ламаз де бохкаш. Интересно.